Si, ta korekto. Djes un dia pasá nos a haya un náufrago. Nan tabata perdí riba laman 16 dia. Anto bra Coast Guard a haya nan, nan a trese nan akinan. Anto nos a risibí nan manera ku mester wòrdu risibí. Duna nan kuminda, provision, awa. Nan tabata falta un bateria di motor, nos a provide esei. Bopec i anos a provide gasolin. Dus nan tin sufisiente gasolin pa por bai, pero solamente ku nan bota ta chikitu e no por navegá te Trinidad and Tobago di unda nan ta bin. Awe e pregunta ta surgi, señor Flanegin, e normal e plan di buelo di nan tabata di Trinidad and Tobago pa unda eigenlijk? Eigenlijk, segun mi ta comprende meneer, nan a sali pisca carnaval, por cierto djadomingo di carnaval, nan di nan no ta bay carnaval, nan ta bay pisca, nan a bay pisca den noord di Trinidad, anto e meneer a paga su motor, anto el a bay pisca pa 2 dia largo ta drief. Despues di 2 dia largo ku el a purba start e motor, e motor no keda start mas. Anto ora nan keda drief, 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 pasa Margarita voorbij te yega Boneiru. O, señor Flanegin, tin informashon kua eigenlijk ta e problema ku tin entre outoridat di Trinidad i Venezuela? A firma un tratado, ta bisa nos, pero toch, ya, kiko ta pasando? Unda ken ta den kabel pa asina nan por clear via Venezuela bai Trinidad? Si, e problema ta bèrdat, manera mi ta bisa, ku nan no por navegá nan mes bai te Trinidad and Tobago, dor ku ta hopi leu, nan tin ku refuel somewhere. Awor nos no kier manda nan riba lamá, siendo ku nan no por yega kas. Anto nos Coast Guard di Caribisch Nederland ta willing pa kompañá nan te na 12 mia. Anto Trinidad and Tobago ta bisa nan por bin topa nan, pero nan tin ku drenta awa territorial di Venezuela. Anto einan Esei ta e kondishon. Esei ta e kondishon di mes, pero guardacosta di Venezuela mester konfirmá ku ta ok ku Trinidad por drenta na awa territorial. Nan a bisa nan lo kolaborá, pero nos no haya un papel eskrito ku ta bisa ku si nan mag di drenta awa territorial pa nan por sigui. Tanten ku nos no haya asina, nos no por laga nan bai pasobra Venezuela ta den malo, Margarita ta un lugá hopi peligroso. Nan lo por hòrta nan boto i nos no ke hasi esei ku dos náufrago ku nos ta tuma nan komo sa aden komo ruman. Anto bra, ya, si esei keda kla, nos por laga nan bai, pero nan tin ku refuel na Margarita, dus ta keda un lugá peligroso, dus e ora nos kier konfirmashon di Coast Guard di Venezuela ku nan lo yuda nan. I si Coast Guard di Venezuela duna kooperashon, duna ok, e ora boso ta manda nan huntu ku guardacosta pa kompañá boto pa bai Venezuela i sali pa fui Venezuela e ora tambe ku nan. Korekto. Si Venezuela bisa ta ok, nos Kustwacht lo kompañá nan te na e meeting point na unda nan ta bai topa e Coast Guard di Trinidad and Tobago. Anto despues di e Coast Guard di Trinidad and Tobago lo hiba nan Isla Margarita pa refuel, anto despues huntu ku nan atrobe bai te Trinidad and Tobago. Dus esei ta areglá, e ta programá, nos a duna nan GPS tambe regalo, nos a programá tur esei, nos a duna nan VHF tambe regalo pa nan por papia riba dje. Dus tur kos ta kla di nos banda pa manda nan bèk kas.